sathi khan life te kineka khushi ba thakibo, etu laga moi kotha kobo de. First te kineka khushi ba life te thakibo koile toh na, poila Isor janibo lage de, Isor janibo lage. Aro eko nakhabo lage, nasa chis na, bhal chis khabo lage. Eneka khaise koile toh apni la friend khan bi apni ke morom kuribo. Aro apni ba loa maiki ba bi apni ke morom kuribo, respect thakibo. Apni nisa chis pura khaise koile toh apni la friend khan bi morom nokuribo, apni la ama baba bi bhal napabo, apni la maiki bi apni ke respect nokuribo. Etu pra poila Isor janibo lage, life te khushi hoi kena thakibo koile toh. Second te kineka poisa kamabo, etu hi dimag lagabi na. Poisa kamaise koile toh sob haldi, masala, namak, sob marcha tate ase na, hoi na nohoi? Etu dunia te na, poisa nathakile na, etu dunia te thakibole naparibo. Etu ase. Kapra bhal lagaile khushi pai toh, bhal khaile khushi pai toh, bhal jaga dikhile khushi pai toh na. Hoi na nohoi? Etu pra second poisa kamabo la dimag etu use kuribo lage na. Hoi na nohoi? Aro third te apni laga khao toh bhal ase toh, apni niju life ke bishi biya pra bhabna nokuribi na. Apni ke sukur bhal ase, theng bhal ase, hat bhal ase, khushi pabo lage na. Bhagwan ke complain kuri nathakibo lage, friend khan ke complain kuri nathakibo lage, ama baba ke complain kuri nathakibo lage na. Apni la theng hat bhal ase toh, apni kam kuribo lage, dimag toh apni use kuribo lage toh na. Third point te etu ase de. Aro char number te, apni bhabna nisna bacha napai, hoi maiki maiki hi pai, mota mota hi pai, nohole ekta bi napai na. Etu ke biya napabi. Bhagwan pra na sob ke blessing tu nadibo toh. Kunuba ke bacha dibo. Mota bi apni bhabna nisna mota bi pabo, maiki bi pabo. Kunuba ke toh maiki maiki hi dibo. Kunuba ke toh mota mota hi dibo. Kunuba toh ekta bi nadibo. Etu niju niju laga kismat, niju niju laga kopal ase. Apni sundur hoa bi, handsome hoa bi apni ke, poisa bi apni ke, bacha bi apni ke, dusra manu toh ki kuribo? Sob apni ke nadibo toh. Blessing toh na. Hoi na nohoi? Etu pra niju niju laga kopal ase, niju niju laga nasib ase. Etu pra apni ke ki di kena ase, etu ke apni satisfaction kuribi na. Etu dunia te sob apni khabole bhabna nokuribi, sob apni lobole bhabna nokuribi na. Aro bacha ekta bi napai, bishi mon dukh tension te thake. Ki apni toh bacha olai na, apni la bacha toh Mahatma Gandhi hobole mon ase naki? Bacha napaile bi ki ase? Na, hoi, bacha lobole toh mon hoile bi bacha napai toh. Tate ki upai ase? America jabi na, London jabi na, bhal bhal jaga dekhibi, Delhi dekhibi, Mumbai dekhibi, Goa dekhibi, Indian Ocean dekhibi, bhal bhal jaga dekhibi, bhal bhal khabi, hoise toh. Tate ki dena lena ase, iman tension bukhi kene. Hoi na nohoi, apni bi ekdin toh moribole ase toh. Kon hoile bi dunia sari kene jabole ase toh. Kile iman tension thaki ase? Etu tension nathakibi de, koine etu janai di ase. Thank you.